El cielo sobre los campos de Tebas se cernía oscuro, como si los dioses supieran lo que se gestaba en la tierra. En los márgenes de aquel reino convulso, donde las montañas del Citerón arrojaban su sombra sobre los pastos agrestes y los templos se alzaban como promesas rotas al horizonte, Antíope caminaba con el vientre inflamado por la semilla del relámpago. Nadie la acompañaba. Nadie osaba mirar sus ojos enrojecidos por la pena y el exilio. Antíope, hija de Niqueo, rey de Tebas, había sido amada por Zeus en una noche sin luna. El dios la había poseído bajo la forma de un rayo y de esa unión sagrada e incomprendida habían brotado en su vientre dos vidas. Pero el mundo de los hombres no acepta la pasión de los dioses sin precio. Su hermano, temeroso de la vergüenza que tal escándalo podía arrojar sobre su linaje, la entregó como esposa al cruel Lico, regente de Tebas, y con él a la humillación más profunda. En el palacio de Tebas reinaba una mujer aún más implacable que su esposo, Dircé, reina celosa de su posición y consumida por la necesidad de controlar cada rincón de su corte. Su odio por Antíope no conocía límites. La obligaba a vestir andrajos, a dormir sobre piedra, a callar como esclava. Cada mañana sus dedos fríos le trenzaban el cabello con una violencia cargada de simbolismo. Así se aprieta la cabeza de las mujeres impuras, decía con una sonrisa seca. Pero era la presencia de los hijos en el vientre lo que más alimentaba su rabia. Aquellos gemelos, aún no nacidos, eran testigos y prueba del deseo divino, del capricho que ella jamás había recibido. En las noches, Antíope soñaba con rayos que acariciaban su piel y con voces que le hablaban desde las estrellas. Sabía que sus hijos no serían simples mortales. En el temblor de su cuerpo sentía el pulso del trueno, pero también sabía que si se quedaba, moriría con ellos. Así, en una madrugada envuelta en neblina, la joven madre rompió sus cadenas de esclava y huyó de Tebas. Cruzó montes y ríos con los pies heridos y el alma desgarrada hasta llegar a los márgenes del monte Citerón, donde la tierra aún hablaba en susurros de lo antiguo. Allí, sola y exhausta, dio a luz entre arbustos y rocas. Los niños lloraron con un bramido doble que se alzó como un eco a los cielos. Anfión y Ceto, nacidos del trueno y la pena, abrieron los ojos al mundo sin saber aún que habían nacido de una diosa y de un crimen. Antíope, temiendo por sus vidas, hizo lo que toda madre desesperada y amorosa haría. Los envolvió en su propio manto y los escondió entre las raíces de un viejo roble, cerca de una cabaña humilde donde los pastores de la región solían pasar la noche. Luego, desfallecida, cayó prisionera del sueño y del destino. Fue un pastor viejo, hombre de manos encallecidas y mirada clara, quien encontró a los gemelos esa mañana. Vivía con su esposa en una choza hecha de madera crujiente, donde el fuego nunca moría y las historias pasaban de labios a oídos como bendiciones. Cuando vio a los niños, no dudó. Los tomó en brazos y los llevó a su hogar. «Son regalo de los dioses», dijo su mujer, acariciando los cabellos oscuros de uno y los bucles dorados del otro, y así crecieron sin saber quiénes eran, sin sospechar que en sus venas fluía sangre de trueno. El pastor los llamó Ceto y Anfión y los crió como hijos propios. Desde pequeños sus diferencias eran evidentes.
Ceto amaba la fuerza, el trabajo duro, la caza en los bosques y la lucha con los lobos. Anfión, en cambio, era un niño silencioso, de ojos tristes y dedos largos que parecían hechos para las cuerdas. A los pocos años descubrió que bastaba con pulsar ramas tensadas para que brotara música. Con ella calmaba animales, provocaba la lluvia y detenía el llanto de los niños. El pastor lo miraba con reverencia, como si la música revelara algo más profundo que el canto de las aves o el murmullo del río. Ceto defendía el rebaño de los chacales, construía con sus propias manos trampas y defensas. Anfión hablaba con las estrellas, componía cantos al fuego y al viento. Ambos, sin saberlo, portaban en su interior los fragmentos complementarios de un legado que aún no comprendían, uno hecho de acción, otro de armonía, uno de tierra, el otro de cielo. Pero mientras ellos crecían entre cabras y canciones en el palacio de Tebas, Dircé envejecía sin perder su veneno. Antíope, recapturada, languidecía en el interior de una celda, su cuerpo marchito, su espíritu quebrado. Cada noche murmuraba los nombres de sus hijos al viento, esperando que alguna brisa los llevara hasta sus oídos. Los dioses, sin embargo, no olvidan a sus hijos. Y el destino, que avanza como río subterráneo, ya comenzaba a horadar las raíces del palacio tebano, porque los hijos del relámpago y el dolor, aunque criados como simples mortales, ya comenzaban a soñar con tronos, con justicia y con el eco de una madre que lloraba entre piedras y cadenas. Y cuando el trueno vuelve a rugir, no hay muro que lo contenga. El monte Citerón amanecía entre nieblas ligeras y aromas de resina y musgo. Las hojas aún retenían el rocío de la noche y los cantos de los pastores se confundían con los silbidos de los vientos. En aquella geografía salvaje, los gemelos Anfión y Ceto se habían hecho hombres. Su hogar era una cabaña de madera vieja, incrustada entre peñascos y robles como si hubiese brotado de la misma tierra. Allí, entre los ecos del bosque, los hermanos habían crecido sin conocer la verdad de su linaje, sin sospechar el peso de su origen. Ceto, el mayor por escasos minutos, era pura acción, su cuerpo era un instrumento de fuerza, su mente una herramienta práctica. Amaba levantar piedras, cortar árboles, correr tras los ciervos, desafiar la gravedad de los riscos. Sus brazos tenían el grosor de los troncos que cargaba y su voz era áspera como el cuero curtido. Era el tipo de hombre que no necesitaba palabras y por eso admiraba la forma en que su hermano menor dominaba las suyas. Anfión, en cambio, tenía el alma recogida. A menudo se le encontraba tendido sobre la hierba, mirando las nubes como quien lee un pergamino divino. Su música, aprendida casi sin esfuerzo, brotaba de su lira como si las cuerdas fueran las venas del mundo. Tocaba para los árboles, para las bestias heridas, para el fuego que bailaba mejor cuando su melodía lo guiaba. Tenía la voz templada y las manos suaves, pero en sus ojos brillaba una tristeza antigua, un presentimiento que aún no sabía nombrar. Una noche de otoño, cuando las estrellas parecían más cercanas que nunca, Anfión despertó con el corazón agitado. Había soñado con una mujer de ojos hundidos, envuelta en cadenas, que susurraba sus nombres entre lágrimas. Su rostro, cubierto de heridas, parecía el de una diosa caída y sin embargo hablaba con una ternura que atravesaba el tiempo.
Seto se burló al oír el relato. Otra de tus visiones, hermano, tú sueñas con fantasmas, yo sueño con cazar ciervos, pero algo en la voz de Anfión había cambiado. Esa misma mañana, el pastor adoptivo, ya anciano y encorvado por los años, los llevó a un claro del bosque donde florecía un árbol solitario. Allí, sin adornos ni ceremonias, les reveló la verdad que había guardado por más de 2 décadas. No sois hijos míos, dijo con la voz quebrada, pero firme, sois hijos del trueno y de la pena. Vuestra madre Antíope fue amada por Zeus. Huyó con vos en el vientre y os dio a luz cerca de este árbol. Os encontré envueltos en su manto. Desde entonces os crié como si fuerais míos, pero ya no puedo callar más. El silencio cayó como un velo sobre los gemelos. Seto frunció el ceño, incapaz de asimilar de inmediato el abismo que se abría bajo sus pies. Anfión, en cambio, sintió que el peso de su música, de sus sueños, de su melancolía, encontraba de pronto una raíz invisible. El rostro de la mujer del sueño ahora tenía nombre, su madre viva, prisionera, llorando aún por ellos. ¿Dónde está?, preguntó con un hilo de voz. En Tebas, aún está viva, encerrada por orden de la reina Dirce. El nombre de Dirce llegó a sus oídos como una maldición. Seto golpeó el tronco de un árbol cercano con tal fuerza que su corteza estalló en astillas. Anfión apretó los puños, pero sus ojos no contenían ira, sino una determinación serena, densa como el tiempo. Esa noche no durmieron. Seto preparó armas, cuerdas, herramientas. Anfión afinó su lira. Ambos sabían que su vida en el monte, aunque sencilla y llena de amor, había llegado a su fin. El pasado llamaba con voz ineludible, y en su corazón una pregunta florecía con intensidad. ¿Quiénes eran realmente? ¿Pastores, príncipes, vengadores? En las noches siguientes, Anfión componía melodías que parecían llorar por una madre ausente. Seto afilaba lanzas y practicaba con piedras hasta que sus brazos dolían, y el viejo pastor, sentado junto al fuego, los miraba con los ojos húmedos. Sabía que los había perdido. Los dioses habían reclamado lo que les pertenecía. Antes de partir, los hermanos volvieron al árbol donde habían sido hallados. Anfión dejó en su tronco una canción grabada con la punta de un cuchillo. Era un canto al origen, al dolor, a la identidad recuperada. Seto plantó su cuchillo en la tierra como señal de que regresaría con justicia o con muerte. El camino hacia Tebas sería largo, pero el citerón los despedía con respeto. No eran ya muchachos del bosque, eran hijos del relámpago, herederos de un linaje manchado por la injusticia. Y el destino, que había comenzado a murmurar en las ramas, ahora rugía en cada paso. Con la luna sobre sus espaldas y la ciudad de sus orígenes esperándolos como una herida abierta, Anfión y Seto descendieron de las montañas. La historia, que había dormido durante años, estaba lista para despertar. La ciudad de Tebas se alzaba sobre la llanura como una cicatriz en la tierra. Sus murallas, aún inacabadas, parecían latir con el peso de una historia inconclusa. En sus calles polvorientas, el pueblo iba y venía bajo la vigilancia de Lico, rey por designio, y de su esposa, Dirce, reina por veneno. Ningún murmullo se atrevía a elevarse más allá de las piedras del palacio, donde el tiempo se había vuelto un foso y el dolor una sombra constante.
allí. Encadenada a la soledad y al recuerdo, Antíope aún vivía. Su rostro, antaño luz de los campos, se había hundido bajo años de desprecio. Sus cabellos, antes dorados por el sol, caían enmarañados sobre sus hombros como hilos de un destino enredado. Nadie hablaba con ella, nadie se atrevía a mirarla. Su nombre se había convertido en un susurro temido, en un eco que Dircé perseguía con crueldad. Pero incluso las piedras tienen memoria y Tebas, vieja y muda, no había olvidado el crimen de haber sepultado el amor de Zeus bajo las cadenas de la envidia. Fue en ese clima de temor y silencio que Anfión y Seto entraron en la ciudad. Vestían como viajeros comunes, túnicas oscuras, mantos de lana, la mirada baja. Pero en su interior ardía un fuego contenido, una fusión de música y músculo, de palabra y puño. Recorrieron las calles con discreción, escuchando las historias fragmentadas que los ancianos compartían junto a las fuentes, observando el miedo con que los niños se apartaban al paso de los guardias. Seto quería actuar de inmediato, como un rayo que no pregunta antes de herir, pero Anfión lo contuvo. No basta con la furia, primero hay que entender, luego golpear donde más duele. Así llegaron al palacio, se infiltraron entre los sirvientes, se ocultaron entre los muros como sombras sin nombre. Y una noche, mientras la luna bañaba el mármol con su frialdad, vieron por fin a su madre. Antíope estaba encorvada, sujeta por grilletes que no impedían el movimiento físico, pero sí el alma. Al ver a los jóvenes no los reconoció. ¿Cómo hacerlo? El tiempo les había cambiado el rostro. Pero cuando Anfión susurró su nombre, madre, su cuerpo tembló como si los dioses mismos hubiesen entrado en ella. Las lágrimas brotaron sin control. No fue un llanto de dolor, sino de reconocimiento. Su carne estaba viva, su sangre de pie frente a ella. No hubo tiempo para explicaciones. Dircé, informada por uno de sus espías, llegó al calabozo escoltada por soldados. Al ver a los gemelos junto a la prisionera, no dudó. Traidores, usurpadores, perros sin nombre. Pero Seto se interpuso con una furia que ningún hombre de palacio pudo contener. Tomó a uno de los guardias por el cuello y lo arrojó contra la pared. Anfión, sin alzar la voz, comenzó a tocar su lira. El sonido reverberó por los pasillos como un encantamiento. Los soldados dudaron, algunos dejaron caer sus lanzas, otros se arrodillaron sin saber por qué. La música abría puertas, pero la ira abría caminos. En una sinfonía de acero y armonía, los gemelos avanzaron por el palacio, liberando a su madre, reclamando su lugar. Lico. El rey intentó resistir. Se atrincheró en la sala del trono rodeado de fieles, pero Seto entró como un león en la cueva y lo derribó con un solo golpe. No necesitó matarlo, su derrota estaba escrita en el rostro del pueblo, que comenzaba a reunirse en las calles, atraído por la melodía de la lira. Y entonces, como última chispa de soberbia, Dircé alzó la voz. Acusó a Antíope de brujería y a los gemelos de falsedad. Juró por los dioses que ella era la única reina legítima. Que el toro sagrado decida, gritó invocando un ritual ancestral. Anfión y Seto no respondieron con palabras. Tomaron a la reina, la arrastraron al campo fuera de los muros y allí, según el rito antiguo, la ataron a los cuernos del toro. El animal, excitado por el clamor del pueblo y el olor de la sangre que se adivinaba, corrió desbocado por la llanura. Dircé,
atada con cuerdas tejidas por su propia maldad, fue arrastrada hasta que su cuerpo fue uno con el polvo. La venganza estaba consumada, pero en los ojos de Antíope no hubo alegría, solo una tristeza serena. En su rostro se mezclaban la redención y el vacío. Había recuperado a sus hijos, pero el precio era una herida que el tiempo no curaría. Esa noche, en la plaza mayor, el pueblo vitoreó a los gemelos. Seto alzó su brazo. Anfión tocó una canción nueva. Era una oda a la verdad, al origen, a la madre rescatada. Las estrellas parecieron inclinarse, los ancianos lloraron, pero en el corazón de los hermanos una grieta comenzaba a formarse. La justicia había llegado, pero también había nacido una sombra. Amanecía sobre la tierra herida. El sol, como una promesa renovada, trepaba lentamente por las lomas del este, iluminando una ciudad que aún no sabía qué nombre llevaría con orgullo. Ya no era dominio de Lico ni de Dirce. El pueblo, aún temeroso de creer en la esperanza, empezaba a mirar a los hijos del trueno con respeto silencioso. Anfión y Seto, recién llegados a su linaje y a la herencia de una madre rescatada, se encontraban ahora ante un desafío mayor que la venganza: dar forma a una ciudad que mereciera llamarse suya. Tebas, la futura Tebas, no era más que un puñado de casas disgregadas entre colinas y senderos polvorientos. Carecía de murallas, de orden, de sentido. Era un corazón sin latido, un cuerpo sin alma. Y fue allí donde los gemelos decidieron construir algo que trascendiera sus nombres. Una ciudad fuerte como la roca, armónica como la música. Y una ciudad que no naciera solo del castigo, sino de la creación. Fue Seto quien comenzó. Desde las primeras luces del alba, su figura se alzaba entre los obreros como un coloso hecho carne. Los hombres, al verlo levantar con sus propias manos bloques de piedra que requerían 4 para moverlos, se contagiaron de un fervor casi religioso. Seto no conocía la pausa. Su cuerpo era el instrumento del destino y cada roca colocada en su sitio era una afirmación de su voluntad. Anfión, en cambio, no empuñaba cinceles ni palancas. Se sentaba en una colina cercana con su lira en brazos y tocaba. Al principio su música parecía simplemente un bálsamo para los trabajadores, un fondo para los esfuerzos del día. Pero pronto ocurrió lo imposible. Las piedras comenzaban a moverse solas. Acompañaban la melodía como si cada nota fuese una orden sagrada. Subían por las laderas, se alineaban, se colocaban con una precisión que ni la más experimentada cuadrilla podía lograr. Los tebanos, maravillados, veían en Anfión algo más que un joven dotado. Era el canal de un misterio superior, una presencia que invocaba el orden cósmico sobre la tierra. Donde Seto imponía la fuerza, Anfión susurraba el ritmo. Uno dominaba la materia, el otro el alma, y así, piedra sobre piedra, se levantaban los muros de Tebas. Durante semanas la ciudad floreció como nunca. Las plazas se delinearon con precisión matemática. Las avenidas surgieron como arterias de un cuerpo viviente. La gente comenzó a llamarla la ciudad de los gemelos y los ancianos susurraban que jamás se había visto tanta armonía entre lo visible y lo invisible. Pero dentro de esa simetría comenzaban a formarse leves disonancias.
Seto, acostumbrado al trabajo físico, observaba con creciente desconcierto la manera en que su hermano era reverenciado. Él sudaba, sangraba, dormía sobre la piedra dura. Anfión, en cambio, tocaba su lira desde la sombra y la ciudad obedecía. Aunque no lo decía en voz alta, Seto sentía que su esfuerzo era opacado por un arte que no entendía. Para él, la música era un adorno. La ciudad real se construía con las manos. Anfión, por su parte, empezaba a retirarse del bullicio. Mientras más gente lo alababa, más se refugiaba en su música. Sentía que las piedras respondían a una verdad que no era suya, sino de los dioses, y comenzaba a temer el poder que poseía. ¿Hasta qué punto movía las piedras y hasta qué punto era movido por ellas? A veces, cuando la música se detenía, oía susurros entre las cuerdas de su lira, como si voces antiguas lo guiaran. El pueblo, sin embargo, no veía las grietas. Celebraban cada tramo nuevo de muralla con danzas y ofrendas. Cantaban himnos a los gemelos como si fueran fundadores venidos del Olimpo. Los bardos comenzaban a tejer canciones que hablaban del hijo de Zeus que movía rocas con notas y del pastor colosal que encarnaba la fuerza de la tierra, y Tebas crecía en piedra, en canto, en esperanza. Una noche, y cuando la ciudad ya tenía forma de verdad, Anfión y Seto se reunieron solos en lo alto de la muralla. Miraron hacia el valle, donde las luces de las casas titilaban como estrellas caídas. «Lo logramos», dijo Seto, con una voz que pretendía seguridad. «Lo estamos logrando», respondió Anfión sin dejar de mirar el horizonte, «pero aún no sabemos si hemos construido una ciudad o un altar para el destino». Seto lo miró de reojo. Había algo en su hermano que escapaba a su comprensión, una tristeza contenida, como si anticipara una pérdida. «¿No estás feliz?» «Estoy lleno», dijo Anfión, «y a veces, cuando uno está lleno, teme romperse». No hablaron más esa noche. El viento sopló entre las murallas, llevando con él un presentimiento, porque toda ciudad, como toda historia, necesita equilibrio para sostenerse. Y cuando el alma y el cuerpo comienzan a separarse, hasta las piedras más firmes pueden agrietarse. El tiempo, como un río silencioso, se deslizó sobre la joven Tebas. La ciudad crecía, florecía, se consolidaba. Ya no eran necesarias las murallas recién erigidas para protegerla del caos. La armonía entre sus fundadores había infundido al pueblo una confianza inquebrantable. Se respiraba orden, se celebraba la paz. Pero los corazones de los gemelos, que una vez latieron al unísono, comenzaban a andar caminos divergentes. Seto, siempre fiel al mundo tangible, había hallado su reflejo en Teobe, una mujer de espíritu indomable y lengua franca, nacida entre colinas y vientos de frontera. Era fuerte como él y su unión fue inmediata, casi feroz. En su compañía, Seto halló no solo una esposa, sino una aliada. Juntos gobernaban con firmeza. La ley, la vigilancia, el castigo justo, estos eran los pilares de su visión de Tebas. Cada decisión suya era como un golpe de martillo sobre la piedra, nítida, sonora, definitiva. Anfión, en cambio, se había enamorado de la belleza en forma de mujer. Níobe, hija del rey Tántalo, descendiente de la estirpe de Lidia, llegó a Tebas con la elegancia de una pluma arrastrada por el viento. Tenía los ojos como el mármol bajo la luna y una voz que podía doblar voluntades.
Era altiva, inteligente y orgullosa de su linaje. Anfión, fascinado, no tardó en unir su destino al de ella, y de su unión surgieron muchos hijos, varones y mujeres, frutos de una fecundidad casi milagrosa. La ciudad al principio celebró ambas uniones. Los ciudadanos veían en las parejas reales el equilibrio de Tebas, fuerza y belleza, justicia y arte. Pero como las estaciones, los corazones humanos cambian con el tiempo, incluso los más gloriosos. Seto, con la dureza de quien ha vivido entre la piedra, comenzó a ver con disgusto el modo en que su hermano se apartaba de los asuntos del gobierno. Anfión pasaba horas enteras en sus jardines, componiendo himnos, tocando su lira, enseñando a sus hijos a apreciar la música y la poesía. Rehuía los debates, las asambleas, las sentencias. La realidad del reino para él era un murmullo lejano. Lo real era la vibración de las cuerdas, el perfume de la madre selva, el murmullo de los estanques bajo la noche. No se puede gobernar solo con belleza, dijo Seto un día, cuando el consejo de ancianos lo encontró solo en la sala de justicia. Ni solo con fuerza, respondió Anfión en otra ocasión al ver a su hermano condenar a un joven por una falta menor. Los diálogos entre ellos, antes cómplices y profundos, se hacían ahora breves, tensos, casi ceremoniales. Ya no discutían como hermanos, sino como figuras opuestas de una balanza. La gente lo notó, primero en los silencios, luego en las decisiones contradictorias. El pueblo comenzó a preguntarse cuál de los dos era el verdadero rey. Algunos apoyaban a Seto, protector incansable, otros veneraban a Anfión, cuyo arte embellecía sus vidas. Tebas, que se había alzado gracias al equilibrio entre cuerpo y alma, comenzaba a inclinarse peligrosamente hacia una escisión invisible. Y entre todos, quien más encendía la llama de la separación era Níobe. Infértil como la tierra tras la lluvia, su orgullo creció al ritmo de su descendencia. No se cansaba de alabar la fuerza de su linaje, de recordar en voz alta que ni siquiera los dioses eran tan generosos con sus hijos como ella. En las plazas, en los templos, incluso en las festividades, dejaba caer su desdén por la diosa Leto, madre de Apolo y Artemisa, deidad humilde y silenciosa. ¿Por qué Tebas rinde culto a una diosa que solo parió 2 hijos? Dijo una vez con voz clara en plena ceremonia: ¿no soy yo más digna de veneración, madre de 7 varones y 7 hijas? Sus palabras fueron como relámpagos en cielos azules. Seto se alarmó, pero Anfión, ciego de amor, no la contradijo. Quizás en el fondo compartía el orgullo. Quizás había olvidado lo frágil que es la frontera entre la gloria y la blasfemia. Los sacerdotes, inquietos, consultaron los augurios. El templo de Apolo se oscureció sin motivo aparente. Las aves rehusaron volar sobre los altares. En los sueños de algunos ancianos, la sangre de niños empapaba las escalinatas del palacio. Seto, viendo el peligro, intentó hablar con su hermano. Ella ha ido demasiado lejos, le dijo. Has de frenarla. ¿Y qué autoridad tengo sobre la voz de una madre?, respondió Anfión con cansancio en los ojos. No somos dioses, Seto, pero hemos desafiado el mundo para levantar esta ciudad. Si no sabes frenar la soberbia, entonces el Olimpo lo hará por ti. Anfión no respondió, solo afinó su lira con dedos temblorosos.
En la corte, en las casas, en los mercados, la tensión era un perfume sutil que impregnaba el aire. Todos sentían que algo se avecinaba, algo antiguo, algo inevitable. La música de Anfión ya no llenaba la ciudad como antes. Las risas de los hijos de Níobe eran más escasas. El paso de Ceto por las calles generaba respeto, pero también una sombra de temor. El equilibrio que había fundado Tebas estaba rompiéndose, y los dioses, silenciosos hasta ahora, abrían los ojos desde lo alto del monte. Los días se tornaron pesados en Tebas, como si un velo de presagio cubriera las calles, los altares, las canciones que ya no se entonaban. El sol aún ascendía sobre las murallas levantadas por manos y música, pero su luz parecía esquiva, amarga. Las gentes evitaban pronunciar en voz alta el nombre de Níobe, cuyo orgullo había desafiado a los cielos. La reina paseaba por los patios del palacio con la frente en alto y los hijos en tropel a su alrededor, como un cortejo viviente de su fecundidad. Varones altos y bellos como estatuas de mármol, niñas de trenzas doradas como el trigo maduro, todos criados entre riquezas, liras y cuentos de su linaje glorioso. Ella los contaba una y otra vez ante las doncellas, los ancianos del templo, los visitantes extranjeros. Y en cada recuento se alzaba sobre el recuerdo de Leto, la diosa que en su humildad solo había traído al mundo a dos hijos. Se burlaba Níobe con una risa cristalina. Yo he sido madre 14 veces. ¿Acaso no debería rendírseme culto? ¿Por qué las ofrendas van al altar de una diosa olvidada y no al mío? Sus palabras llegaron lejos. Cruzaron los campos, se deslizaron entre los pilares de los templos, se alzaron hasta el Olimpo como humo atrevido, y allí entre el mármol y el trueno Leto escuchó. La diosa no respondió con ira inmediata. No era Apolo fogoso, ni Artemisa fiera y veloz, pero su silencio fue profundo. Miró a sus hijos y estos, sin mediar palabras, se levantaron. La afrenta no era contra ella solamente, era contra la sagrada ley del respeto a los dioses, contra la humildad que separa al humano del titán caído. Apolo, el arquero dorado, tomó su carcaj. Artemisa, la cazadora de sombras, se ciñó su túnica plateada. Y descendieron. Nadie en Tebas los vio llegar. Solo el viento cambió de tono esa mañana. Solo los templos vibraron con un temblor invisible. Fue en los jardines del palacio donde comenzó la tragedia. Los hijos varones de Níobe entrenaban con lanzas y espadas bajo la mirada complacida de su madre. De pronto un grito rasgó el aire. El primogénito cayó atravesado por una flecha dorada que nadie vio venir. Otro, intentando socorrerlo, fue abatido al instante. Uno a uno los herederos cayeron, como espigas segadas por una mano invisible. Apolo no erraba su arco. No necesitaba palabras. Su justicia era la misma que la música, perfecta, matemática, despiadada. En el otro extremo del palacio, las hijas de Níobe danzaban al son de una lira suave, cuando un relámpago surcó el cielo sin tormenta. Artemisa, silenciosa y certera, comenzó su danza de muerte. Cada flecha era una sentencia, cada grito una plegaria tardía. Las niñas, que aún no sabían del pecado de su madre, cayeron una a una como pétalos desgarrados por un viento cruel. Níobe corrió por los pasillos del palacio gritando los nombres de sus hijos. Tropezó con cuerpos, con sangre, con ropas aún calientes.
Llamó a los dioses, llamó a su esposo, llamó al cielo, pero solo el eco le respondió. Anfión llegó tarde. Cuando entró en los jardines, el silencio ya reinaba. Sus hijos todos yacían sin aliento. Y Níobe, la altiva, estaba de rodillas entre los cuerpos, petrificada por el horror. Anfión no habló, no gritó, no lloró, solo bajó la mirada y se retiró. Caminó hasta el templo de Apolo, arrastrando su túnica por las piedras, sin música en sus manos. El lugar donde una vez había elevado himnos se volvió ahora su tribunal. Cayó de rodillas ante el altar, musitó palabras que nadie escuchó y sin esperar perdón, se quitó la vida con la espada del sacrificio. Así murió el rey que movía piedras con su canto. Seto, al enterarse, no pronunció sentencia, no alzó la voz ni juzgó a los dioses. Permaneció solo ante las murallas, mirando cómo el viento sacudía los campos. Había perdido a su hermano y a sus sobrinos. La ciudad que habían construido entre los dos se sostenía aún, pero su alma ya no tenía equilibrio. Níobe, rota más allá de las palabras, fue expulsada por el dolor de la ciudad. Vagó por montes y tierras sin comida ni consuelo. Finalmente los dioses, quizás movidos por una piedad silenciosa, la transformaron en piedra. Una roca que aún hoy, dicen los pastores, llora agua en las tardes grises. Y Tebas quedó en silencio. Tebas persistía. Sus murallas, altivas y geométricas, se alzaban como testigos de una gloria pasada que ya no hablaba, pero aún pesaba. En el corazón de la ciudad, las piedras seguían perfectamente ensambladas, algunas cargadas por los brazos de Seto, otras aún vibrantes con la memoria de las notas que Anfión hiciera sonar desde su lira. Pero los hombres que las erigieron ya no caminaban entre sus plazas y los niños que debieron poblar sus patios no reían. El alma de Tebas, aunque intacta en forma, se había quebrado en su fondo. El pueblo hablaba en voz baja. Nadie osaba contar abiertamente la tragedia. Algunos culpaban a los dioses, otros a la soberbia de los hombres. En los corredores del templo, los ancianos recitaban proverbios antiguos, advertencias que durante generaciones habían sido ignoradas. Quien desafía a lo divino prepara su propia ruina. El trono de Tebas permanecía vacío. Seto, tras la muerte de Anfión y la caída de la casa de Níobe, abdicó sin proclamas. Se retiró a una vida de silencio entre los viñedos cercanos a Citerón, donde una vez pastoreara en su juventud. Dejó atrás la lanza, la corona, el nombre. Solo el recuerdo de su hermano lo acompañaba, como una sombra perpetua en los atardeceres. Quienes lo vieron en sus últimos días lo describieron como un hombre dividido, aún fuerte en cuerpo, pero completamente vencido en espíritu. Los templos, que antes resonaban con himnos y ofrendas, quedaron callados por un tiempo. Luego, poco a poco, volvieron a encenderse las lámparas votivas, pero ya no se cantaban alabanzas a Níobe, ni se recordaban los grandes banquetes de los gemelos reyes. En cambio, los sacerdotes entonaban versos graves sobre la moderación, el respeto al destino y la inevitable caída de quienes desafían el orden del cosmos. En las noches sin luna, algunos afirmaban oír la lira de Anfión resonando en el viento, como un eco suave entre las piedras. Otros decían ver una figura inmóvil en los montes lejanos, tallada por la tristeza, la forma pétrea de Níobe, madre sin hijos, reina sin trono.
Incluso los pastores evitaban acercarse a aquella roca llorosa, pues sus aguas, decían, eran saladas como el lamento eterno. El coro de ancianos, último bastión de sabiduría en una Tebas golpeada por su pasado, se reunió un día en la plaza central, no para celebrar, sino para recordar. Y uno de ellos, con voz envejecida, pronunció las palabras que se volverían proverbio. Tebas fue alzada por el cuerpo de uno y el alma del otro. Y cuando el cuerpo quedó sin espíritu, fue solo piedra. Cuando el espíritu quedó sin cuerpo, fue solo música sin tierra. Juntos eran ciudad, separados eran ruina. El pueblo escuchó en silencio. Aquella frase, como las notas de la lira de Anfión, perduraría. Con el tiempo, nuevos reyes ocuparon el trono, nuevas guerras se libraron, Tebas floreció y cayó en otros ciclos de gloria y miseria. Pero la historia de los gemelos fundadores nunca se borró del todo. Era contada al borde del fuego, enseñada a los niños como advertencia, susurrada en los ritos de paso. Y cada vez que alguien preguntaba quién había construido aquellas murallas perfectas, el guía señalaba dos cosas: una roca solitaria en la llanura, pesada, marcada, sostenida como por brazos invisibles, y un grabado antiguo, medio borrado por los siglos, donde aún se distinguía una lira y una lanza cruzadas sobre la forma de un muro. Porque aunque la ciudad olvidó muchas cosas, nunca dejó de resonar con los ecos de aquellos dos hermanos. Ecos que aún hoy, si el viento sopla en la dirección correcta y la piedra está caliente por el sol del mediodía, pueden escucharse flotando en el aire. La fuerza del que cargó el mundo sobre sus hombros y la música de quien lo levantó con el alma. Gracias por acompañarnos hoy. Si disfrutaste de esta historia, suscríbete para más aventuras. Activa la campanita para recibir notificaciones de nuestros próximos cuentos. Déjanos un comentario abajo con tus sugerencias para nuevas historias. Hasta pronto.